Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmathokya Mũsumbĩ William Ruto kĩsionĩ kĩu nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ũendeeye kũvangĩthya ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala menda aĩkĩĩthye kana kĩao kya Oldonyo Sampuk nĩkĩũseũvw'a. Ene nthĩ aa measya kana nĩmeũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana makwate maendeeo kĩsionĩ kĩu. Kĩvo kĩao kĩu kĩla meweta ta kĩvalaanĩtye maũndũ ma ndambũka na ũtandĩthya kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Moneena na kameme ka ene nthĩ aa ma Matũngũlũ ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaweta ta mamweteele Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩla ĩvanĩĩwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba matukũ twendete. Vaa ve ng'ombe ĩno ĩna yĩia, nũndũ nĩĩletithye yĩia nesa, na mũkamo nĩ musũu nesa, twenda malelũ, twenda masoko, twenda kĩw'ũ, twenda maũndũ onthe mũsumbĩ ayũka vaa wĩse ĩthĩa twĩ namo, nũndũ twĩkalĩte nza wa silikalĩ ĩvinda yĩasa. Na nenda wĩnthe wĩsĩ kana ground nĩkweteelete. Mheshimiwa Rais, ve syĩndũ tũkekwona na ikatwendeesya. Wĩkilyo wathi vandũ ũkeka maendeeo. Wathi o kũndũ ũkeka maendeeo. Na yu vala yu tũvikie yu, ona itũ twenda maendeeo asu moke kũũ kwitũ. Twĩsisya malelũ, ũndũ ũnaendie Kisumu ũkeka maũndũ malelũ nĩ nywee, SGR nĩ nywee, wathi ngalĩko sya Mount Kenya nĩ nywee, ona kũũ kwitũ Ũkambanĩ, ũkũvya ata kwatianĩiw'e mwaĩ tũkwenda. Tafadhali Mheshimiwa Rais, ũka kũũ, ũka kũũ ĩtũkweteelete, na ground nĩ nzeo, na ndũkakengwe nĩ mũndũ aikwĩna kaũ ũendee kũu, nũwe twenda ũkwa tũtetheesye. Ene nthĩ aa nĩmaweta ta ve na mĩradi mingĩ ĩla makwenda mekiwe moweta ona kwĩthĩa mũyumbe woo Stephen Mule kwĩthĩa e ngalĩkonĩ ya ũlei. Mo maikwenda ũteti ĩndĩ menda mĩradi ya maendeeo. Kũ ũkosisye police station ya vaa Ndũnyũ na sivitalĩ syonthe syakĩtwe kĩthekanĩ kya mwene. Tũikwenda ũvoo aĩ, vomwe na vayetwa, tũikwenda ũvoo vomwe na vayetwa, twĩthũkũma silikalĩ ĩla yĩvo. Nginya president woka kũkũ, tũkaũtũngĩa mũvea mũnene na Ngai. Hatutaki siasa, tunataka maendeleo, Raisi. Your Excellency sana, William Samoei Ruto, nikukaribishe sana Matungulu North Ward na Matungulu kwa jumla. Kwanza nataka kukushukuru sana. Tulishikana na wewe, ni baba yetu. We are your biological sons and daughters. Tunakuomba mheshimiwa, kwa kuwa kuna kasumba kaliingia mahali, tunakuomba utusamee. Kama kuna mtu alikupiganisha na sisi, tunaomba utusamee sana. Tunakupenda sana. Kyaũ nĩmaweta ta meũthũkũma na silikalĩ ĩla ĩvo, mamũthokya mũsumbĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kwĩa Rais Ruto kana nĩ mũthokye, nĩ mũthokye vyũ kũũ kwitũ, oke atũetee maendeeo, nĩmo twendaa. Angĩ, kũũ kwĩ mbwaa na thĩna mwingĩ mũno. Wa mbee nĩ wa malelũ, malelũ nĩmatũthĩnĩtye mũno. Nĩngũvoya Rais, lelũ umĩte Nimrod ũkoka Ndonyo, tafadhali andũ ma Kyeleni na ma Ndonyo, ma Kyanzave in particular, nĩmeũwenda mũno na nũũmatethya maũndũ maingĩ, kũvika sivitalĩ, kũvikya mĩio yoo masokonĩ, ũlelũ nũũmatethya mũno. Ithyĩ twendaa asya atĩĩ, Mule wĩ witũ. Weew'a twenda ũka tũthokye president ĩmwe, tũneenee maendeeo, ithyĩ nĩtũũkũthokya. Lakini siasa nĩ 2027, na ithyĩ twendaa asya atĩ mũsumbĩ ũyũka nthĩnĩ wa soko witũ wa Ndũnyũ, yĩia yitũ tũvangĩe nesa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.